Wel, croeso cynnes iawn i chi ar fore trydydd Sul y Pasg fel hyn i gapel Pencarneddi. A mor braf oedd medru llamu ar draws dau gau a dilyn ôl traed fan hyn dada a gwneud fy ffordd yma i'r capel bach ar y bryn. Ac yn ôl ein harfer, fe ddechreuwn ei gwasanaeth trwy droi at ein tad nefol mewn gweddi. Gweddiwn. Holl alluog dad a wnaethos dynd y drigaredd mawr y disgyblion yn llawen o weld yr arglwydd atgyfodedig. Dyroi ni'r fath adnabyddiaeth o'i bresenoldeb, fel y cawn ein hatgyfnerthu a'n cynnal gan ei fywyd atgyfodedig, a thwasanaethu'n barhaus mewn cyfiawnder a gwirionedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, y nawr ac am byth. Amen. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Luc. Yn awr yr un dydd, yr oedd 2 ohonynt ar ei ffordd i bentref oddeutu 1 kilometr ar 10 o Jerusalem o enw Emmaus. Yr oeddent yn ymddiddan â'i gilydd am yr holl ddigwyddiadau hyn. Yn ystod yr ymddiddan a'r trafod, nesawodd Iesu ei hun atynt a dechrau cerdded gyda hwy, ond rhwystrwyd ei llygaid rhag ei adnabod ef. A meddai wrthynt, beth yw'r sylwadau hyn yr ydych yn eu cyfnewid wrth gerdded? Safasant hwy a'i digalondid yn ei hwynebau. Atebodd yr un o'r enw Cleopas, rhaid mai ti yw'r unig ymwelydd â Jerusalem nad yw'n gwybod am y pethau sydd wedi digwydd yno yn y dyddiau diwethaf hyn. Pa bethau, meddai wrthynt? Atebasant hwythau, y pethau sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, dyn oedd yn broffwyd nerthol, ei weithredoedd a'i eiriau yn wydd Duw a'r holl bobl. Traddododd ein prif offeiriad ac aelodau ein cyngor ef i'w ddefrydu i farwolaeth ac fe'i croeshoeliasant. Ein gobaith ni oedd mai ef oedd yr un oedd yn mynd i brynu Israel i ryddid. Ond at hyn oll, heddiw yw'r trydydd dydd pan ddigwyddodd y pethau hyn. Hynny, fe'n sefyddanwyd gan rai gwragedd o'n plith, a'i thant yn y bore bach at y bedd, a methasant gael ei gorff. Ond dychwelasant gan deiri ei bod wedi gweld angylion yn ymddangos, a bod yr heini'n dweud ei fod ef yn fyw. Aeth rhai o'n cwmni allan at y bedd, a gael yn union fel y dywedodd y gwragedd, ond ni welsant mohono ef. Meddai Iesu wrthynt, mor ddiddeallt ydych a mor araf yw eich calonnau i gredu'r cwbl ar efarodd y proffwydi. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn a mynd i mewn i'w ogoniant. A chan ddechrau gyda Moses a'r holl proffwydi, dehonglodd iddynt y pethau a ysgrifenwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythyrau. Wedi iddynt nesau at y pentref, yr oeddent ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arno ei fod yn mynd ymhellach, ond meddent wrtho gan bwyso arno aros gyda ni, oherwydd y mae hi'n nosi a'r dydd yn dirwyn i ben. Yna aeth i mewn i aros gyda hwy. Wedi cymryd ei le wrth y bwrdd gyda hwy, cymerodd y bara a bendithio, a'i dorri a'i roi iddynt. Gorwyd ei llygaid hwy ac adnebiasant ef, a diflannodd ef o'i golwg. A meddent wrth ei gilydd, ond nid oedd e'n calonnau ar dan ynom wrth iddo siarad â ni ar y ffordd pan oedd yn egluro'r ysgrythyrau i ni.
Codasant ar unwaith a dychwelyd i Jerusalem. Cawsant yr 11 a'i dilynwyr wedi ymgynnull ynghyd ac yn dweud fod yr arglwydd yn wir wedi ei gyfodi ac wedi ymddangos i Seimon. Adrodd asant chwytha yr hanes am ei taith, ac fel yr oeddynt wedi ei adnabod ef ar doriad y bara. Wel, ychydig iawn ohonom ni feddyliodd erioed fydda wedi amgyffred y fath sefyllfa. Pawb bron yn ddieithriad unau yn gaeth i'w tai, neu wedi llwyr yn ysu hunain rhag cael ei dal allan. Rhyw ymdeimlad o wir ofn ar yr un llaw ac ansicrwydd dybryd ar y llall. A'r cyfan yn pwyso'n drwm. Oeddech chi gyd yn gwybod am be dwi'n sôn. Fi a sôn yr ydw i am y Pasg cyntaf, a mae'r geiriau'n swnio'n rhyfeddol o gyfarwydd rhywsyd yn tydyn. Eto yn ôl y dystolaeth sy'n gennym ni, fel hyn yn union y teimlau y disgyblion yn dilyn croesoeliad ein harglwydd Iesu Grist. Yr hwn y seilwyd y fath obaith arno, yr hwn oedd wedi addo cymaint, yr union un a fi'n gyfrifol am chwalu confensiynau, iachau cleifion ac achub cam y gwan. Ond eto pan ddaeth i'r amser i achub ei gam ei hun, a ddioddefodd yr holl wawd a'r bryntwch a daflwyd ato. Ac nid yn annisgwyl, hon oedd stori fawr y dydd, y stori ar wefusau pawb yn Jerusalem. Fel y clwson yn yr Efengil, hynny yw fel y dywedid gan ddau a oedd yn cerdded o Jerusalem i bentref bach Emmaus, ac yn adrodd y stori wrth ddieithrin ymunodd â nhw rywle ar y ffordd. Dieithrin oedd yn ôl pob arwydd yn gwbl anymwybodol o'r digwyddiadau mawr yn Jerusalem. Rhaid mai ti yw'r unig ymwelydd â Jerusalem nad i'n gwybod am y pethau sydd wedi digwydd yno yn y dyddiau diwethaf hyn. Pa bethau meddai wrthynt? Ateb asant chwythau, y pethau sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, dyn oedd yn broffwyd nerthol ei weithredoedd, a'i eiriau yng ngwydd Duw a'r holl bobl. Felly, a barnu o'r disgrifiad a gawr yn yr Efengil, a digalondid yn ei hwynebau, dau a'i bywydau a'r chwal hollol i bob pwrpas gerddedau y ffordd i Emmaus y diwrnod hwnnw. Dau oedd yn ceisio dod i dermau ac yn ceisio dygymod hefo bywyd heb un olygau bopeth iddyn nhw. Byw heb ei arglwydd, ei cysurwr a'i harweinydd. Ei breuddwydion yn chwilfryw a phob gobaith am well bywyd, y bywyd newydd hwnnw roedden nhw wedi gosod y fath ffydd yno. Oedd o fewn ei gafael, ond a gymerwyd oddi arnyn nhw a'i grogi ar groes. Fawr o feddwl bod ei harglwydd aw i achawdwr yn nes atyn nhw mewn gwirionedd nac y bu erioed. Rhai blynyddoedd yn ôl, fel rhan o'm hyfforddiant yng Ngholeg Sami Hangel, fe dreiliais ychydig o fisoedd fel caplan yn ysbyty Rheforys ar y wardiau yno. Yn fwy o hindrans nag o berig iawn, ond tra yno, anghofiai fyth cyfarfod a dod i nabod bachgen ifanc 2 ar 20 oed. Cymro Cymraeg o Lanelli, a oedd, dos dim dwywaith, wedi byw dan gysgod cymylau duon iawn ers rhai blynyddoedd. Ac fel llawer un arall sydd â threialon bywyd yn ei trechu, fe benderfynodd mai yr unig ateb
oedd ceisio cymeryd ei fywyd ei hun. Drwy drigaredd mawr daeth byd o hyd iddo mewn pryd, ac wedi nifer o lawdriniaethau dechreuodd y frwydr hir yn ôl i wellhad. Nid yn unig o'i anafiadau corfforol, ond hefyd i'w godi o byrfeddion digalondyd a'r iselder mawr oedd wedi ei lethu ers pan oedd yn blentyn ysgol. Yn amlwg yn eitha cynefin a mynychu capel neu eglwys pan oedd o'n fengach, wrth eistedd ar echwyn ei wely rhyw ddiwrnod, fe sylwais fod ganddo gopi o'r Beibl Cymraeg newydd ar y bwrdd wrth ei ochr. Efo nifer o stribedi papur yn amlwg yn marcio gwahanol dudalennau. A phan ofynnais oedd gynno fo ffefryn ymhlith storia'r Beibl neu'r Efengylau. Ar ei union bron, fe agorodd y llyfr ar benod 24 o Efengyl Llew, adnodau 13 i 15. A ffôn ofynnais i pam, a gwen amheisiadwy ar ei wyneb. Fe drodd atai a dyma ddywedodd o. Fel y ddau ar y ffordd i y maes, oeddwn nina yn teimlo unwaith. Heb obaith na chysur ar goll ac yn hollol ddi-gyfeiriad. Ac na allai ei gyffwrdd na'i weld, mi ei fod gyda mi. Y Duw byw sy'n fy nghynnal am harwain ni. Duw sy'n fy ngharu ac yn gofalu amdanau. Ac fel y ddau ar y ffordd i y maes, sy'n gyd gerdded hefo mina hefyd. Ac ystyr y gair Efengyl yw newyddion da wrth gwrs. Ond mae hi'n hawl llithro i ddymderoedd anobaith yn tydi. Gwan galoni, yn enwedig felly mewn cyfnod fel hyn, pan amddifadur cymaint ohonom ni o gwmniaeth, teulu, cymdogion a ffrindiau, a hefyd pan ein hamddifadur ni rhag addoli yn yr eglwysi a'r capeli sy'n rhan mor anatod o'n bywydau ni. Y newydd da yn achos y bachgen ifanc y soniais amdano fo yw ei fod bellach yn ŵr, yn dad ac yn hynod weithgar yn ei eglwys leol, ac hefyd fel cwnselydd yn y maes iechyd meddwl. Mae bywyd yn bleth o brofiadau yn tydi, fel yr ydyn ni bob un yn tystio iddynt ar hyn o bryd. Ond fe hoffwn orffen drwy adrodd geiriau cysur y gweinidog ar emynydd o Fôn John Roberts Llanfwrog. A dyma mae o yn ei ddeud. Pan wyf yn teimlo'n unig lawer awr, heb un cydymaeth ar hyd llwybrau'r llawr. Am law fy ngheidwad y diolcha fi, a'i gafael ynof na sgwelaf hi. Pan fyddo beichiau'r bywyd yn trymhau a blinder byd yn peri i mlesgau. Gwn am y llaw a all fy nghynnal i, a'i gafael ynof na sgwelaf hi. Gweddiwn. Ti o Dduw i wengoleini mewn tywyllwch
ein nerth mewn gwendid, ein llawenydd mewn tristwch. Ti sy'n ein galw ar y ffordd y gwirionedd, yno tyma'r gras sy'n puro a'r cariad sy'n achub. Ti yw ffynon pob doethineb a tharle pob ysbrydoliaeth. Rhoddi i ddynion gydwybod dda a chalon i ysgwyddo cyfrifoldeb. Yn dy gariad rwyt yn gwmni i'r unig, yn nerth i'r gwan ac yn falm i'r dolurus rai. Fel mam yn arbed ei phlant, y cwedwi yr rhai sy'n credu, a thrwy dy fab Iesu Grist y gelwi bawb i gysgod dy drigaredd. Ni ath ogoneddwn di ac ath gyfarchwn di, fel tarian ein bywyd ac angor ein ffydd ac fel maddeuwr ein holl bechodau, drwy Iesu ein harglwydd a'n ceidwad mawr. A bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas ei lan ysbryd ef, fod gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.